I wan go show una. As in, this one na solar plant. I no fit call am say solar installation. Updates don come. If you never hear, say make I clear you something. If you never know, I been hear say una never. People, I dey greet una with time to watch my video. I greet for Asia, I greet for America, I greet for Europe. You watch this video. Happy New Year. Na New Year vibe we still dey. So we still dey New Year mood. You understand? So New Year celebration, happiness. The fact say our head reach this New Year, as in, na thing of celebration, na thing of joy. Trust me. Many people dey born, when they born of us the same day, many of them no dey again, but we dey alive and God get power. I don talk say I no dey rest, I dey give una update. I dey one hotel for Benin City. I dey one big hotel for Benin City. You watch now, you see glass, everything. But one thing I wan come show una today, na solar installation. Who do the solar installation? Greater Light Technology. Na im do solar installation. You know say anything concerning Greater Light na big, big things. And trust me, superb, wonderful things. Greater Light don, as im name implies, Greater Light Technology don promise to give una light. He say if you mention im name, darkness dey vanish. Abeg, sit down, I wan give una update concerning solar installation. Keep watching. When I do market blog, I wan give una update concerning solar installation. Note, this guy do a lot of things about solar, security doors, fence security, solar light, CCTV camera. Na im job. And e good say you get money, just get the best comfort. Just get the best comfort. Follow me, cameraman. Wow. Let's go there. Let's go. You see the setting now? Powerful hotel, wonderful one. When my money complete, I wan dey sleep put. Based on 24 hour supply, na here I wan dey sleep put. I wan go pack my bag. My country man don tell me say, Edo Market Blog, just carry one flat, one apartment, na your own. Because why? Anywhere 24 hours light dey, I don tire for Naija. Darkness, darkness, darkness. I only see I dey sleep. Heat dey worry me. Trust me, sleep plant. Una dey guess how many kVA be this one? Una dey imagine. How many kVA be? Just dey imagine with your mind. This one na plant, no be solar installation, na plant TV. This one fit serve three streets. Anyway, na Greater Light do am. Una know Greater Light. Anything concerning solar installation, na im be the number one. You understand me? The champion, the oga patapata of them all for solar matter. Leave am for Edo State. Keep watching. I wan call Greater Light make e greet una. The man wey sabi appreciate, na Greater Light be. You know how to appreciate. Then this must come to Market Blog. I wan give Greater Light work. Say, go ahead, fire down. I come feel na small work you wan do. I don say na machine come install, na plant come install. Abeg keep watching. Well, Greater Light Technology. Anyway, I know say before I dey give am P mic, but now you surprise say the market with my P mic now. We wan dey share mic. Na different. Anyway, you greet your people. Near me, you greet your people. Greet your people first. Oh. My people for Now the mic for you. My people for diaspora, una good morning, good afternoon, good evening. It depends on where una dey watch me from. My name na Samuel, AKA Greater Light Technology. First of all, before I start introduce wetin I put for here, I wan first thank some special people. First of all, I wan thank God Almighty, the Holy Ghost, who is our Father, who make us to see today, who make us to be alive, give us the power to do this work. Second, I wan thank the Edo State Market Blog Platform. And na him dey stand with me for here. So this man has been a great man. He be like brother to me. I say, Baba, God bless you. Then secondly, I wan thank my people, me dey watch me. Mr. Ogbewi, I no go forget you. Eh? Mrs. Imotinyos, I no go forget you. Mr. Okafor, I no go forget you. Mr. Julius Osaro, I no go forget you. God go bless all of una. For make una dey remember me. I Festus, your name dey there. Abeg, I want to say sorry for your father death because you lost your father now. This new year now you just take lost your papa. I say sorry for your loss, Mr. Festus. So all these name make I don call, the ones make I no even know, make una forgive me because my head no be computer. Okay, una know Greater Light right from time. Na man sabi appreciate. You don too call this person name, Imotin Yahusa, Imotin Yahusa, you don too mention. My next video, Imotin Yahusa, your name will be cut. They cut am appreciation because I don too do about that woman. That woman, they don follow Europe, don follow America, don follow Asia. Nobody, everybody don know who be Mrs. Imotin Yahusa. My next video, your appreciation is over. Thank you, Mrs. Ibote. I thank you times 20. You know, I'm just kidding. Anyway, Greater Light say people dey watch you, people dey watch you. They matter. Oh, what this guy dey do? Guy, who be this guy? Okay. So imagine. My name na Greater Light. Na me dey, if you see wetin dey my back here, na installation na I come do for here. Solar installation for this hotel. This place na G Vision Hotel, and this hotel carry about 38 rooms. So na this solar so na im dey feed all the rooms for this hotel. You understand? This solar now me dey here so e dey work 24 hours and e no get breaking. If dem take light, dem no go know. Solar go continue. 24 hours. As me and you dey talk to you. 38 rooms, 24 hours. Yes. Abeg, una respect, una raise am for Greater Light, abeg. I think they do. We talk, talk. As me and you dey talk so, dem don take light, but the thing continue. You dey hear say dem dey watch television, dem do other things. The thing don dey continue because when I even dey talk to am, I come say I want to work. As me and am dey talk, dem just take light and the light still dey on. You understand? I tell una say na solar plant na e come install. I no tell una say na normal. Come mask, come install solar. No be that I come do. You understand? So me get solar for house, but I no get solar plant. This one na solar plant. 38 rooms. They no even notice say they don't see light. So how many kV? Okay, na 10 kVA now we do for here. This one na 15. This one na 30 kilowatts. 30 kilowatts. Yes, this battery so 15 each. If you 15, see, 15. If you look at now, na two battery dey here 15. Then this wetin dey here so na inverter na dey here. How many kV? 5 5 kVA. 5 kVA. Yeah, make am 10. 10. So the So this one come be 30 kilowatts. Yeah, this one 30 kilowatts. Me dey me na fit dey withstand the rooms me dey here because the rooms they are very great. Okay, show the product. So na Felicity na be this one. Felicity lithium ion battery. Na be this. So this you go ask me say, ah, why I no see the other one make dem dey call charge controller. Okay, okay. Hey, This I want that question. See, This one no get, this one na hybrid. Abeg, show them. Camera, just show them the word. Una wetin? Hybrid inverter na be this one. The reason why I use this hybrid because here na commercial place, Okay. no be residential place. This hybrid, for daytime like this, e dey work direct with the panel. Okay. So for night, na im take dey work with battery. Battery. So for commercial place like this, make dem dey get full rooms every time. So you no fit go put normal inverter. You understand? Because na battery go dey use both day and night. Make dem no come go dey call you say, ah, Greater Light, wetin I spend money put, I no dey see am dey use. You understand? Okay. So That means say this hotel so they no experience darkness no, one day. No. They no experience darkness. No. As the panel dey work, light come, e go work, the battery dey work. You understand? As e dey here so, everything don dey here. You know why I put? You go say wetin be this small small thing me dey here? Wetin be this one? This one na AVR, na be this one. This one na dey control the NEPA voltage because I don find out say when I come do something for here, I come check first of all, first check the voltage. When I check the voltage, I come see say the voltage dey pass 250 volts. Make dey come because na hotel dem get their own transformer. Okay. Dem no share transformer with Dem get their anything. special line. Yes, dem get their special line and special transformer. You go see everything dey there. So na im make me come put this AVR so that in case if light come, if the current too full, e go cut. E no go fit enter this inverter. Okay. But if the current don dey okay, e go pick. E go dey charge am. So na im be the thing. Nothing just dey here. Na 24 panel na im dey up. Okay, before we go panel area, panel na different topic. You understand? So you know say you always dey explain many many things, many many things. But people dey curious. Edo Market, since last time we dey do video for Edo Market blog. Na so so Felicity, Felicity, Felicity na you dey use. Why be say you dey use Felicity? Why you no use other product? I dey use other product. No be say I no dey use other product, but you see Felicity, e dey efficiency. E dey efficiency. Yes, is with very easy to maintain and very easy to understand. Okay. You fit teach client this one, say see wetin you do, see wetin you do, you go just understand am once. Wow. But other inverter, e no be like that. E get the way dem take display. If you dey teach client, e no go quick understand am. Get You understand? complicity. Yes, this one just dey nothing. No matter how the current be, instead of current to affect this thing, another thing na go fit happen. Okay. You understand? So And number two, na im still be highest for market now. Na im be for now, na im be highest. So my people, you see how this man dey explain. Trust me, na im be the number one. No be person wey say Edo Market, call Edo Market blog for like 2 years now. E don take for Edo Market blog. He's officially number one solar man for Edo Market blog from years. You understand? So e don do work for so many people for America, for Asia, for Europe. You understand? So no place e never work for Nigeria. You understand? Maybe na only Boko Haram area never go, but you no fit go that area. You understand? So anyway, you dey give us more updates. You understand? So you say na 5 kVA, na 5 kVA. Yes. When the person call you, say you wan do solar, how una take come about this idea? 30 kilowatts and 10 kVA. Okay, when he call me, now you remember the last video wey we see, wey we make. Na that video, you see, he say, "Greater Light, I need exactly that thing for this place." That one for Mr. Ogbewi. For Yes. Okay. For that one na 15 kilowatt, abi that one na 17.5. 17.5 kilowatt. Okay, I remember. He say he need exactly like that. Now I come say, "Okay, make I come the place, come see am." Okay. As I come look am, I see say na two side hotel building. Okay, okay. This side carry rooms, this side carry rooms. Now I come say, if we put one system for here, with all this load at once, e go dey give that load issue, and every day na dem dey call me, I no rest. Okay. I come say, I come bring idea, I come say, since e be like this, this room, this thing dem demarcate am, make we put two inverter, okay, two battery. Instead of that 17.5, make we make am 15, 15, so that the kilowatt. Yes, make the price still less for you. Okay, okay. You understand? Now the guy just say, "Oh, that is truth." Now he take buy the idea, and as he buy the idea, e no just stress me. Okay, people go dey ask now before we go talk about more, talk about price. I know say the market about price, because even if you no give us, if you no know current market price when they sell am today, but when they buy this one, you go tell us. You understand me? So people say the market no talk about price. You no dey explain, no dey explain. We never go panel area o. We never go panel area. You don dey explain to me how e take get to this plan with this person. You understand? Okay, this particular plan we get now, give the man, get the warranty dey. Yes, you see, as Felicity dey be, e dey come with 5 years warranty, and everything wey we dey buy from Felicity, we dey come with warranty because dem know say we na installer. 5 years. Yes. So this battery now come with 5 years warranty. To the cameraman. 5 years warranty. Yes, this battery. While this one come with 1 year warranty. The inverter. Yes, so, 1 year. 12 months. You know. Okay, no problem. We don hear that sharp update. But one thing we still know, because people want know the update, 30 kilowatts. How long e dey charge? For how many hours light dey charge am first, and how many hours solar panel dey charge am? This thing as e dey here so, if light dey, within 1, 2 hours, e don charge am full. That means you say na hybrid. So the control wey dey na very powerful one. Yeah, na very 1 hour 30 minutes, 30 kilowatt. Get, abi na only 15 go full. You know say na two machine dey here. The two machine carry separate separate this thing. Yeah, it's 5, 5. Yes, within 1 hour 30 minutes, these two battery don full. 1 hour 30 minutes. Yes. Ha. If light dey. That means Felicity na really oga o. Yes, dem be baba. Then if light no dey, if you wan use panel take charge, because as you dey use am, na so e dey charge. Yes, yes, yes. So e fit take like 6 hours or more. Or more. You understand? Take fill this battery because na iron battery be this one. Okay, when they say light no dey, light no dey, maybe light no dey for 1 week. Na only panel na dey charge for sun. How many days one go take before e dey low? E no be days. E go depend on how dem take dey use am. Okay, you have to use it. Yes, na the usage na e depend on how that one wan take dey last. Okay. You understand? Okay, that means that you dey give your client professional advice. Yes, na on how to use am. I no fit dey lie because say I come dey do video. Okay. You say make person come give me. You see this thing now, maybe light no just dey come at all. Say na only inverter. It depends on how dem take dey use am. You understand? Make you no go off one day for night. If you no use am well, na battery. Once the battery finish, e go go down. So my people, una, if I fail to ask any question to this man, abeg, make una come comment section, una ask or una call him number, him number dey screen. Abeg, if you wan do solar work, call am. Anyway, maybe na only solar work you dey do, I never ask am because people dey vex say market blog, you no wan answer wetin you dey do, only solar you dey do. Which na only solar work you dey do? Give us the details what you do. As I dey here so, on Monday, I wan come do thunder arrestor for here. Thunder arrestor for this place? Yes, for this very place. This hotel so? I wan do thunder arrestor for here. I dey do CCTV. Okay. I dey do car tracking. I dey do automatic gate. So anyone wey I no mention for here, if you know, if you wan do am, call me, make you ask me whether I get, whether I dey do am, because I fit no remember some of them, their names. Yeah, electric fence, all of them. Electric fence, anything about all those, yes, I dey do am. Okay, my people, I no wan talk too much. Una no be light, no be person, the market blog too dey talk. Street light. Street light. So the market also dey preach too much. Una know this man. You understand? Hear me, hear me. Una know this man very well. Yeah, many years he don deliver for una. He don work for so many people for the America, especially America, because Canada love, they don work. Many of them don show am love. Abeg, make una dey watch this video. You want do solar for your house? It's the best. Okay, no vex o. People dey watch this video say the market, solar, solar. You need to give them the reason why they need to put solar for their house. The reason why we need solar, even me get solar, we no dey see light. How you dey house, you comot for Europe, maybe say na 24 hours light, you come come Nigeria, you come come Nigeria, you no come dey see light. It's summer, you understand? You need to copy wetin you see for that side. So you need to copy wetin you see. Come dey see, if you dey here, people me get solar. If you find out for your platform, some of them get comment for there. Make dem call them, make dem ask. Say, ah, this work make solar, make Greater Light do for you. How e dey be? You see, you no go know when dem take light. Just as I take dey talk to you now for here, dem don take light, but light still continue. And the hotel big o, 38 rooms. Yes, it's very big hotel. If you look at AC for everywhere. And guests still inside, guests still inside now. Yes. You understand? We go check one of the room, make you see am. Make you see wetin dey inside of the room. So, now, one comes to the main topic now. Inside the market vlog now, e dey talk since, you no give us update about the price. Greater Light dey always give us price update. No matter what, go give us a price update. And if you wan do solar, e go give the best advice. And I beg, I use go beg you. I wan beg one thing. People dey always do over sabi. If these people dey give you advice, dey take am. If you get person you wan work for, you give am the work. No dey take advice for different people. At the end, you wan get that person the job. This people from Edo Market Blog, they are sincere, 100%. Anybody wey come for me, they are sincere. As far as me, na 100% sincere. So any advice he tell you say do am like this, do am like this, take am. He no tell you say, hey, this your house, you need eight panel. Go, anything he tell you. If your money no still reach, tell say I no get money o, he go give the best advice. No be so? He go give the best advice. That's where e be. So before you go come give us more update about the panel, because we have to talk about panel, we first talk about the price. You understand? So give us the price now. Okay. I'm sorry for this price issue. E dey cause so many issue. Okay. You understand? Some people go watch my video wey I do 2 years ago. Dem see the price wey I call. Dem wan use am take do the of now. So that price issue dey get the way take dey. Wetin I go tell them, because as una dey YouTube, every prices dey dey very visible. You understand? If you want to know the price of this battery, once you enter, just give the price. Once you just see am, you see. Price dey change. I know say price dey change. You know say no matter what, say. So I no fit, if I tell you price now, make you no come use am take hold me for brokers. Abeg, you wan tell the price, but na to hold am. That's why you talk am for the video. I will post am like this. Now, this video you work so, na price wey you take do this one, he tell you. If you wan do tomorrow, he give new price. No come tell am say, because if I do this video, I no put price now. That's why the market blog no put price for video. I will take no two dey expect. You understand me? So many of una say una no know too how much una wan save go. You understand me? So let's assume this one na, e do for 30 million example. You no know how much you wan save. So I go beg am make he give us the update. Abeg, no use this price take hold am. Make you go come na 3 months time, 4 months time, or 2 months time. Say, Greater Light, I see one video wey you do, you do one for 2 million. Now you wan come do one for 5 million. Doesn't apply. Abeg, negotiate and talk to the people. Get it. Like you talk, say this one dey online. You can check the price. Anytime you want to give am work, you go go online, check this one. If na small one, you wan do na 10 kV, you wan do 10 kilowatts or 15 kilowatts, check the price. But for now, e go give us this update. Okay, this one now, one of this battery na 3.5 million. Okay. If you see check that line, you go see am. No, that one you take buy am now. Yes. Okay. 3.5 million each for this battery. Okay. This one so, this one na 850,000. For 5 kVA. For one. Okay. 850. Well, as I dey talk so, you fit go check am, you fit go see some of them, you see, don see pass o. Okay. Because me dey buy direct from Felicity Company, me dey come from China. Okay. So those are the price. Okay. All this one na the accessory. If I wan open this accessory, make you check wetin I take put for here. Only accessory alone, only wire, me I buy. I use 500 and something thousand take buy only wire. Okay, you say you get a NEPA and inverter and NEPA. So this one now, this one now, what they call this ones? Change over. Okay. This side now na inverter. Okay. The up na NEPA. This one so e still dey work as NEPA. Yeah, I just forget for write NEPA slash inverter. Okay. For this down here. Okay. As e dey so, if NEPA bring light, e go work. Okay. If NEPA take light, okay, inverter go continue. This one dey multi-purpose. This one na only NEPA. This one as e dey here so na multi-purpose. Na multi-purpose and na automatic. Yes. So if you go up, na only NEPA na im dey work. Inverter no dey work. Okay, this one, this knife changeover, na how much for one? This knife changeover, yeah, that one dey very cheap now. This one so na 10,000 naira. Okay, okay. But other ones dey o, maybe as e take dey like this so, sell am 30,000. Okay, okay. Okay, why be say you use this one? Abi, is it that because the weight, this one dey follow? This one, the reason why I use this one, this one get indicator. Okay, make I see am. Come, come, come show the indicator. Come see am. Okay, e get indicator, yes. E get indicator for here. Say if you carry am go, mean say light dey. Yes. If light come for NEPA now, this one, this yellow light go show. Even though you never move am, so e go show say e go still show say light dey. You understand? So na the indicator be that. So my people, Greater don explain everything. Everything don explain. I come again. If you watch video for after today, after next tomorrow, after 1 month, after 2 months, no use this price to hold am. Say, Greater Light, and the 30 kilowatts wey you do for this hotel, I like am. I wan make you go replicate am for my hotel, for my duplex. I wan pay you the same money. E no dey work because no be this guy dey sell the material. You watch am, you see dey buy the material from China. Yes, na China. Say you watch am, see dey buy the, so no be him dey sell the material. Him dey install am, him give the best material and the best price, and he go give you. So if he call you, he go give the price. Trust me, Greater Light no dey do anything mago mago. That is why you see the do market block till now. Anyway, I no wan talk too much. You carry me round. If I go pass, you know, to panel. How many kilo? How many? Okay, now watt panel? Na half cut na I use. Half cut. What do you mean of half cut? People no know half cut. Half cut be say no be straight panel. Okay. Half cut na be the highest one. The highest panel. Yes. This man ready. Who get this work ready? He ready for solar panel. Solar panel. Na half cut panel na I use. Is the highest. How many half cut you use? 24. 24. Solar plant, no be solar installation. Na solar plant. He said 24 half cut, and half cut be the highest. Okay, how many kilowatt be the half cut? That kilowatt half cut na from 450. 450 to upwards 650. To 650. This one na how many? This one na 450. 450. He used 24. Okay, that 24. If we calculate the kVA, we wan come outside. If you check the kilowatts. The kilowatts, I mean. You fit check am for here. Okay, I mean, we see, camera come, camera come. What's that? I think see am. This one na the voltage me dey supply. Wey dey supply? 221 voltage. Yeah, dey supply. Because sun no too come out now. So if you go the kilowatts, see the kilowatts. Man. I think see am. About 600 abi Na from 600. Na dey supply. Yes, na dey supply. So this one no be omomo. So abeg, I wan tell this man wey get this hotel say I wan draw wire for my house. Come. I wan tell am say I wan draw wire. Abeg, darkness don tire me. Abeg, I wan draw wire. My boy no dey pump. If NEPA no bring light, cannot see boy light dey pump water. I wan draw wire come. I go call electrician draw wire come. I wan come connect bulb for here. But this one say, this one fit carry bulb, carry washing machine, anything. Ah, you know wetin when you dey hear the price alone, you no know wetin you put. You cannot spend such money and do so like say you go dey ask the man say, "Oh guy, go carry boy o. Why you no carry boy o?" Why? I don't understand why I no carry boy. Anyway, big congratulations. This one na achievement we go. Big congratulations to this man wey give you this job. Because God, he reach celebration no matter what. As in, this man no see darkness for him life. No. People go dey even dey come here say go that hotel, go G Vision. Go lodge one room sef. Light dey dey there. Well, in case una no see me for office again, una know here I dey. I dey GV wetin? G Vision Hotel. G Vision. Una come find me for anybody wan find market block, come G Vision Hotel. Yeah, you dey for Benin sef. E dey for bypass here for Sapele Road. Sapele Road. If you wan find me, you come find me there. The man don give me two room, there I dey stay. I wan go spread my leg. You see, I say my belle dey sweet me like this now. When I no see where comfort dey, me and comfort na five and six. Abeg, on the light, on the light. Light dey. On the light, na card. Na big man hotel na card dey use for this thing. Na card. Yeah, welcome dey say abeg because the man don tell me say one market block, one room dey for you. You just carry come dey relax. Sure backer. If you wan lodge, just come here 24 hours light supply, dey just go because na plant this man get, no be okay. You tell me say this man no experience darkness again. Camera come. You no experience darkness again. See how every year say the hotel fine. Anyway, I no wan talk too much. Greater Light, you go thank your people. Mr. Julius Ekato, say God bless you. God bless you, Julius Ekato, Osaro Ekato. Mr. Ogbewi, ah, we dey talk like say we na brothers. You know say I dey call him Martin Osa well well. That woman be like my sister. No day make we no dey talk for phone. The thank you don reach. I don too do advert for that woman name. No be that one, no, that woman again. Mr. Okafor, but Oga Patapata of all, God Almighty, I thank you for giving me this job. Edo Blog, God go bless you. You have always been a brother to me. God bless you. And the hotel make I dey so, na im dey here so. E say G Vision Hotel. Okay. Agoma Street. Anyway, Egbekan community, bypass. This period now, you dey ready to work? You dey work. As in to travel, as in. I dey, you know say, ah, you know na, I dey work everywhere na, you know. You know, as your fans stay dey everywhere na, so me still dey go everywhere. I no wan make you come tell me say my house dey Akwa Ibom, my house dey East, my house dey West, my house dey North. Say I no sure say whether this Edo Market Blog man fit come. E go fit come. You just put call through am, you no dey scream. Put call through, make e go your house, go install solar. E dey install solar light, street light, street security, electric fence, car tracking, automation gate, anything about technology. Call Greater Light Technology and thank me later. If I forget to ask any question, we go check the panel first. And the panel, you say how much for the panel? I don't tell the panel the price of the panel. That panel dey cost so. How much panel? That panel is 180,000. 180,000 for each panel. Let's go. Go see the panel. Na the panel be that one. If your skin no full, no full body, you understand? So you no chop belle before you scan thing. When I come first, when I say, who get this work? Who get this place? This man. Yeah. I don't know. I lost weight, sha, anyway. I go say big congratulations to the man because for an achievement, no matter what. This one, you no see darkness. You die, no see darkness. Wetin dey Europe, wetin dey America, na the same thing be for here. The same reason I beg una, make una go for the best. Actually, go for the best from the solar panel, the inverter, the battery, and the solar. Everything go for the best. No one say, manager. For the same reason, I go dey pack my load like this now. I dey come GVC. Na GVC I wan dey see. Keep watching when I do market vlog. Updates don come. If you never hear, say make I clear you something. If you never know.